Sanqpaq Miqyaer-euq guiqlanq-anr jaceuq ma. Miqyaer nae laeqhmq lavsav naeqlaf-eu muiq-eu arnan muiq-eu aryamq deuq gharduq guiqlanq huiq mir-a. Iqnan ngaq ghawrmawr khawf ni-aq, Miqyaer nae laeqhmq lavsav naeqlaf-eu aryamq heu yamq lafkhoer tiqpawf dzer nae aerlef ngae tiqjawr maqnoeq maqdur-aer, taq mirkhanq Aqkaqzaq deuq laqkhaq caer guiqlanq dawq yagaq ni, aqyawfmaf nae mrluf sharluf-eu, aqyawfmaf nuinoeq buq tovtov nae laejae luf-eu, aqyawfmaf aqyuif tsuq deuq nae tiqkawv lof-aer mawr dzoer nya uqtaf, aryamq heu yamq-aq, aqyawfmaf laejae-aer nae mrluf sharluf-eu, mirkhanq doeni jawrluf Aqkaqzaq deuq-anr laqkhaq caer guiqlanq dawq yagaq ni, aqyawfmaf nae nuinoeq buq tovtov-awr nae mrluf sharluf-eu, lar-ir khoertav nae jaqlaer khoertav nae laqkhaq caer guiqlanq dawq maeq-eu gar heu hmq, ngaq ghawrmawr khawf ni-aq, iqnan oe ba za-aer laer khawf ya aer mae. Aqkaq dawq nae aer lef ngae tiqjawr-aq, lawq oe ba za-aer aqyawfmaf nae aer tanqpuq tanqdzoer-awr nae, Miqyaer laqkhaq caer guiqlanq dawq garkawv hmq-anr tafler nae, tiqkawv lof-aer ghaq ya yurgeuf ya dzawgeuf aryamq daeqbir daeqpav mrnaeq laf-eu, iqnan aqli saqlaq arbo aqyawf hawr-eu, iqnan gar caw mr caw sharluf-eu, aerlawq, cav paw tafler nae mrluf sharluf yawqghaq yawqnavluf khawf ni-aq guiqlanq huiq mir-a laer, aerlawq guiqlanq huiqdawq ngaeq-eu uqtaf, aryamq yamq za-eu lafkhoer Miqyaer-euq danzar danq-anr nae gar ya mrluf dawq ya ngaeqluf-eu baqdanae daefluf Miqyaer-euq guiqlanq-anr khawf jaceuq ngae maqjir mir-a. Iqnan aryamq yamq lafkhoer ngaq ghawrmawr khawf ni-aq ya oekeuv aryamq yamq lafkhoer, aryamq tiqkhaer khaeq yur-awr nae Miqyaer-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq tiqbymr tiqkawv lof-aer ghaq ya yurgeuf-eu baqdanae khawf ni-aq ngaq nuima lafkhoer khawf laqkhaq caer mir-a lawq. Teumirnae aryamq yamq lafkhoer, aryamq yawnymr nymr laer yur-awr nae Miqyaer-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq tiqbymr tiqkawv lof-aer ghaq yurgeuf dzawgeuf nyani, ngaq nae laeqhmq lavsav taq-euq Miqyaer-euq Jarlif tiqdeuv-anr tiqkawv lof-aer gui-awr nae, tiqkawv lof ghaq yurgeuf mawf jeq pyeuf ma. Tserdov taq-euq Miqyaer-euq Jarlif dawqkawq-aq, Lormav sanqbof kar yawhuiq 1 yawnyir 16-eu lafkhoer pyeuf ma lawq. Lormav sanqbof kar yawhuiq 1 yawnyir 16-eu lafkhoer, garkawv kawv ma laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq baoq anr-eu laer boftaq mae. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr ngar nuima huiqdui dui luf ma. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-aq, jan-eu tsawrhaq dawqtawvluf-anr kakhof naeq-eu Miqyaer-euq baoq pyeuf-eu mae. Yurdav-eu tsawrhaq-anr nae danqbae-aer nae Yurdav-eu tsawrhaq maqngeur-eu deuq-anr keuvni kakhof-eu mae. Tiq ghaq guiqlanq shar ma. Ghawqshaq gaqnya Aqda Miqyaer-or, muiq-eu aryamq heu yamq lafkhoer, iqnan taq mirkhanq lafkhoer jawr-eu Aqkaqzaq deuq, Miqyaer-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq heu mirkhanq doeni gaqbyan-ir nyani gharduq, aqyawfmaf nuinoeq buq tovtov-awr nae, jaqlaer-euq lafkhoer nae lar-ir khoertav nae, Miqyaer-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq siqyoeq saeqluf-eu, Miqyaer nae tsaqtsov naeqtaq-eu, Miqyaer-euq gar mrdmq mrdeuv, Miqyaer-euq gar mrzaq pyeuf mae. Aqyawfmaf nae laeqhmq lavsav taq-euq jawrduq jawrdeuv lafkhoer aryamq lafkhoer ngaq ghawrmawr khawf ni-aq, Miqyaer-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq tiqbymr tiqkawv lof ghaq yurgeuf dzawgeuf nyani, Lormav yawhuiq 1 yawnyir 16-eu lafkhoer boftaq-euq laqkhaq caer guiqlanq dawq-eu garkawv-anr tafler nae, Miqyaer aqkhaer Pawrluv nae aertaq-euq dawq khoerdeuq iqnan heuzir heu yamq lafkhoer ngaq ghawrmawr nawq-eu danzar dan-anr nae ngaeqdan tmr dan ghae ma. Miqyaer-euq ghaq biflaf, Miqyaer-euq tsawrganr biflaf, Miqyaer-euq baoq bifnaeq laf. Yagaq-eu tsawrhaq dawqtawvluf-eu gharduq Miqyaer-euq daefluf-eu dawqkawq heudeuq yagaq-eu baqdanae, ga-ir-eu siqyoeq guiqlanq dawqkawq siqyoeq khoer-aq, muiq-eu mirtsaq mirmuiq-anr ga-ir-euq siqyoeq pyeuf-awr, 30 bymr, 60 bymr, 90 bymr, 100 bymr daeflar nyani, Aqda Miqyaer-euq baoq-anr ghoe nae gar mrnaeq laf. Ngamaf-anr lavtsoeq larluf naef saqdaq mur-eu shir-eu jeq yawqjeq yawqnavluf Naqzaqlaer meuq-aq, Yeqsur-euq tsawrmyanr nawq-eu baoq mawf, nawr yurdzae naeq-awr nae, mqtav nawq-eu nuinoeq nuikhanr shir-eu jeq byan lof-aer, iqnan yamr yashar-eu yangaeq yatmr-eu yawqjeq yawqnavluf khoertav nawq-eu nuinoeq nuikhanr shir-eu jeq nawq-eu yawshaef khanqsaer dovlarni gar mrnaeq laf-eu gharduq Yeqsur-euq tsawrmyanr ghoe nae Aqda-anr tsafgaq lafkhoer guiqlanq shar ma. Aqmiq. Guiqdeuq-a Jarlif dawqkawq-anr ghoe nae yawnymr nymr laer ghaq tiqdawq nyiqdawq ghaq yurgeuf mawf jeq pyeuf ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawq laer aer-eu garkawv hmq-aer lawq. Aqduimaf sharnoeq le ngae, laqkhaq caer guiqlanq dawq laer aqjeq baqdanae aertaq laq? Laqkhaq maqcaer-eu jeq jav mir-aer aertaq-eu jeq pyeuf mae. Laqkhaq caer-eu laer aer ngae tiqjawr aqduimaf yawqghaq navluf ghovshaw nya mae. Nuima maqsar-eu jeq maqjav-a, nuima shaqzanq mr-eu jeq maqjav-a, nuima lafkhoer aerlawq, maqbyan maqlof-eu jeq maqjav-a, aqmyanluf nuima lafkhoer nuisar ja laqkhaq caer-eu tiqbyan tiqlof jav-eu artiv lafkhoer aermawf-eu jeq pyeuf mae aerlawq. Laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq. Teumirnae aerlef ngae tiqjawr-aq, Jarlif dawqkawq lafkhoer aqduimaf khawf laer laqkhaq caer guiqlanq dawq laer aer-eu taq aqjeq-a mawr-ir. Laqkhaq caer guiqlanq dawq aer-eu heu aqjeq-a. Laqkhaq caer guiqlanq dawq aer-eu taq, noeq maqdov-eu tsawrhaq deuq-eu gharduq, aerlawq, shaqzanq mr-eu tsawrhaq deuq-eu gharduq, buq-ir-eu garma maqdanr-eu tsawrhaq deuq-eu gharduq, shiqshaq jir paw saflar paw noeqdui noeqdui-awr nae myavbir yoerluf-eu tsawrhaq deuq-eu gharduq, Aerlawq, buq-ir-eu garma danrlar-euq mae de. Maqngeur nar buq-ir-eu garma heulof-aer jav mae de laer aernaeq-eu, aqduimaf-anr aernaeq-eu dawq pyeuf-eu gar yamawr mae. Teubaqda nae Jarlif lafkhoer laqkhaq caer guiqlanq dawq-anr ngar nuima huiqdui dui luf ma. Aqdui tsawrhaqzaq deuq yawqha navluf laqkhaq caer guiqlanq dawq-anr nuima huiqdui dui-aer da 100%, 100% aqduimaf nuima huiq-eu gharduq loq mae. Aqjeq baqda nae nga, tsawrhaqzaq-eu gharduq, aerlawq, laqkhaq caer guiqlanq dawq heu nae maqcawba nya tiqjeq maqjav, maqngaeq ghae nya tiqjeq maqjav, maqbuq-ir nya tiqjeq maqjav, maqjanr nya tiqjeq maqjav. Teubaqda nae laqkhaq caer guiqlanq dawq laer aer le ngae, Jarlif dawqkawq lafkhoer aqsur aernaeq laf, laqkhaq caer guiqlanq dawq-aq, jan-eu tsawrhaq deuq-anr kakhof-eu Miqyaer-euq baoq pyeuf mae laer aertaq. Maqjan-eu tsawrhaq deuq gharduq-aq laqkhaq caer guiqlanq dawq arpoeq maqbaw. Aerkhawf jan-eu tsawrhaq deuq gharduq-aq, janle laer ngeur-eu nar, iqnan aqduimaf yadaq yakanq-anr buq-ir-eu garma maqdanr, noeqdui noeqdui-eu tsawrhaq deuq gharduq-aq, Miqyaer-euq baoq pyeuflar shaw-a jeq. Aermawf-eu jeq-aq buq-ir-eu garma danrlar shaw-euq mae laer, Jarlif dawqkawq lafkhoer aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf gar yamawr-eu mae. Jarlif dawqkawq lafkhoer par haw ngae, Yurdav tsawrhaq deuq-anr nae danqbae-aer nae Yurdav tsawrhaq maqngeur-eu deuq-anr keuvni kakhof mae. Aermawf-eu jeq-aq, Yurdav-euq tsawrhaq-aer ngae, arhuba Miqyaer nae tserdov-eu Irsaqleqlav tsawrhaq deuq-anr aermawf-eu jeq pyeuf-eu gar yamawr mae. Khoerdeuq taef maqngeur-a jeq, iqnan aqdui-euq zir aqdui aryamq deuq lafkhoer keuvni kakhof-eu jeq aqduimaf-anr bifnaeq laf-eu garkawv pyeuf-eu gar yamawr mae laer aertaq-eu gar yamawr mae. Teubaqda nae laqkhaq caer guiqlanq dawq laer aer-eu teu-aq, Jarlif dawqkawq lafkhoer hawghae lef ngae, ircir cuiv ngar par aermawf ma lawr. Lurkaf sanqbof kar yawhuiq 2-eu lafkhoer aqduimaf hawghae lef ngae, laqkhaq caer guiqlanq dawq-eu garkawv aertaq gar yamawr mae. Lurkaf 2 yawnyir 10-euq lafkhoer aqduimaf hawghae lef ngae, tiqjawr-aq heulof aertaq gar yamawr mae. Aerkhawf mqtav ghaqkhaer khoerghaq aqyawf-anr aernaeq-eu taqguv. Aqjeq mirnae aernar, tsawrhaq dawqtawvluf gharduq laqkhaq caer duidui lar paq-aer ghae-eu laqkhaq caer guiqlanq dawq ngar nawmaf-anr tsafgaq le. Tsawrhaq dawqtawvluf gharduq, aqduimaf-eu gharduq, nawq-eu gharduq, ngaq gharduq-aer laqkhaq caer duidui lar paq-aer ghae-eu laqkhaq caer guiqlanq dawq ngar nawmaf-anr tsafgaq le ma aernaeq. Arhuba dzeur yaf-eu 2000 khof, 2000 khof dzaeqni aryamq deuq lafkhoer ngaeq yaf-euq dawq tiqdawq pyeuf mae. Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav zafkale-eu aryamq deuq lafkhoer mqtav ghaqkhaer oe-awr nae, mirtsaq khoertav daefluf-eu tsawrhaqzaq deuq, jawrluf-eu tsawrhaqzaq deuq jawrgar ir-awr nae aernaeq-eu Miqyaer-euq dawq-aq khoerlof mae. Laqkhaq caer duidui lar paq-aer ghae-eu dawq ngar nawmaf-anr tsafgaq le. Iqnan Daqbir-euq meuq lafkhoer nawmaf gharduq kakhof ghaq daefle mae laer aernaeq. Kakhof ghaq, laqkhaq caer guiqlanq dawq, Sanqpaq Yeqsur Kali daefle mae laer aernaeq-eu dawq pyeuf mae. Teubaqda nae, iqnan aryamq yamq lafkhoer ardanq bae-eu dawq laqkhaq caer guiqlanq dawq laer aer-eu taq tiqpaw dzer nae ya aer lef ngae, lawq, laqkhaq caer guiqlanq dawq aer taq aqjeq-a laer aer-eu garkawv tafler nae aqduimaf haw laer, laqkhaq caer guiqlanq dawq taq Miqyaer-euq dawq pyeuf mae. Nyiq dawq tiqdawq laqkhaq caer guiqlanq dawq taq Yeqsur Kali-euq mawrdo jir pyeuf gar yamawr. Laqkhaq caer guiqlanq dawq taq Miqyaer-euq dawq, Miqyaer-euq dawq taq tsawrhaqzaq dawq nga, Miqyaer-euq dawq pyeuf mae. Miqyaer aqyawf ghawrmawr pyeuf mae. Laqkhaq caer guiqlanq dawq, aqsurghaq aqjeq aqjox-aer aernaeq nga. Teubaqda nae Jarlif dawqkawq lafkhoer aqduimaf par haw lef ngae, Lurkaf sanqbof kar nae oe-eu lafkhoer, laqkhaq caer guiqlanq dawq Yeqsur Kali oe-eu taq aqjeq-a laer aqduimaf par haw lef ngae, Jarlif-anr tov panmaeq naeqlaf gar yamawr. Lurkaf yawhuiq 4 yawnyir 18-eu lafkhoer, Sanqpaq Miqyaer ngaq-euq khoertav keuvle mae. Aqjeq mirnae aernar, shaq-eu zanq-eu tsawrhaq deuq-anr guiqlanq dawq bimaeq-eu gharduq mae. Aqyawf ngaq-anr tserdov mae. Paftaq-eu deuq-anr pyaeqnaeq-eu, myavbaef deuq-anr myavnuiv bimawr lar-eu, bikhaeq bikhav-eu deuq-anr yabuq yalawr-aer dawqtsaf dawqdzawr mr-eu gharduq ngaq-anr khaerghae le mae. Jarlif dawqkawq lafkhoer aertaq, naef saqdaq nae paftawf taq-eu tsawrhaq deuq-anr puirpyaeq naeq-eu gharduq Yeqsur Kali oe mae. Noeqshaq noeqzanq-eu tsawrhaq deuq-anr noeqshar laqkhaq caer-eu jeq bifnaeq nyani gharduq Sanqpaq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe mae. Myavbaef baef-eu tsawrhaq deuq myavbaef baef-aer ngae tiqjawr-aq, shiqshaq jir paw saflar paw myavbaef baef-eu, Miqyaer-anr maqsiq nyani myavbaef baef-eu tsawrhaq deuq-anr myavnuiv mawrnya larni gharduq hae, myavnuiv mawrnya larni gharduq panmaeq-eu gharduq Yeqsur Kali mirtsaq khoertav oe-eu garkawv yamawr mae. Teubaqda nae Sanqpaq Yeqsur Kali nae aertaq-euq dawq, Maqtaeq sanqbof kar yawhuiq 11 yawnyir 28-eu lafkhoer, aqyawf mirtsaq khoertav oekeuv ngae aqyawf ngaeq-eu dawq khoerlof ngaeqtaq gar yamawr-a. Aqjox ngaeqtaq nga. Khavbaev yawkan pi-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq deuq-or, ngar jawrgar lar-awq. Ngar nawmaf-anr ghaqnaq bi naq ma laer aertaq-euq mae. Khavbaev yawkan pi-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq deuq-or, ngar jawrgar lar-awq. Ngar nawmaf-anr ghaqnaq bi naq ma. Yeqsur Kali nae mirtsaq khoertav oe-awr nae aqyawf nae ngaeq-eu dawq-eu lafkhoer khavbaev yawkan piluf deuq, tiqpaw dzer nae ya aer lef ngae aqduimaf-anr khavbaev yawkan piluf ma lawr. Khavbaev yawkan piluf-eu tsawrhaq, iqnan mirtsaq khoertav aqduimaf daefluf jawrluf aryamq deuq lafkhoer aqduimaf sharnoeq sher. Tiqjeq khavbaev maqkan nar tiqjeq khavbaev kan, tiqjeq khavbaev maqkan nar tiqjeq khavbaev kan. Yawmuiq jawrshar dov paw khavbaev kanr, aerlawq dzaqdzaq dawrdawr paw khavbaev kanr, khoeruqtaf daefjeq daefkawv paw khavbaev kanr, zaqmiq aqyawf cu paw khavbaev kanr, aerlawq yadzaq yadawr paw khavbaev kanr, aerlawq ghawqmya jeq paw khavbaev kanr, ghawqmya jeq khavbaev kanr gar yamawr-euq mae. Aermawf-eu jeq-aq, aqdui maqpi coer-eu, aqdui maqghae nya-eu, aqdui maqjanr nya-eu jeq-anr yadaq yakamq luf-eu garkawv aermawf jeq pyeuf mae. Iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq deuq khoerlof-aer yadaq yakamq luf-eu tsawrhaq deuq aqduimaf pyeufluf mae. Aerkhawf, Sanqpaq Yeqsur Kali laqkhaq caer guiqlanq dawq-eu maeq-eu ghaq maqngeur nar, laqkhaq caer guiqlanq dawq laer aer-eu, Yeqsur Kali aer-eu aqjox aer nga, nawmaf khanq taqlanr ta. Khavbaev yawkan pi-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq ngar jawrgar lar-awq, ngar nawmaf ghaqnaq mya. Yeqsur Kali aermawf-eu jeq aqjeq nga. Yeqsur Kali jawrgar lar-eu nar, aqyawf-awr aqduimaf-anr khavbaev pi pyar naeq ma. Aqyawf aqduimaf-anr shaqzanq-anr caw haw caw pyav naeq-awr nae, aqyawf baqdanae buq-ir law-ir-eu garma bi danlar ma laer Yeqsur Kali aermawf-eu dawq pyeuf gar yamawr mae. Teubaqda nae laqkhaq caer guiqlanq dawq laer aer-eu heu-aq, mirtsaq khoertav iqnan aqduimaf daefluf-eu tsawrhaqzaq deuq-eu gharduq, daefluf-eu tsawrhaqzaq deuq-eu gharduq, garma maqdanr gar garma bi danlar-eu gharduq, buq-ir-eu garma maqdanr gar buq-ir-eu garma bi danlar-eu gharduq, noeqshaq noeqzanq-eu tsawrhaq deuq-anr aerlawq noeqshaq-awr laqkhaq caer-eu jeq bifnya ni gharduq, naef saqdaq nae paftawf taq-eu tsawrhaq deuq-anr, naef saqdaq lafov mur nae luvdov-awr nae Miqyaer-euq zaq bipyeuf lar-eu gharduq, tiqpaw jir nae ya aer lef ngae, shiqshaq jir paw noeqtmq khar maqza-aer yawdaef daef-eu tsawrhaq deuq gharduq, shiqshaq jir paw noeqtmq khar maqza-aer nar-eu gawr-eu baqdanae, nar-eu gawr-eu baqdanae, buq-ir-eu garma maqdanr. Ya aer lef ngae tiqjawr marle nar, garkawv deuq marle nar tsawrhaq deuq buq-ir garma maqdanr. Aerlawq saqlaq ghawq saqlaq ma mawf-awr deuq nae nawr-aq buq-ir garma maqpar dan. Yeqsur Kali nae aer-euq dawq teu dawq mar mar ni tsaq mae. Ngaq ghawrmawr sarkir kamq ma. Marle nar-eu tsawrhaq deuq gharduq guiqlanq sharnaeq-eu baqdanae buq-ir-euq taqler-euq, aerlawq jav yaf ma. Ngaq ghawrmawr sarkir kamq ma. Kharbae yawkan pi-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq deuq ngar jawrgar lar-awq. Ngar nawmaf ghaqnav bi naq ma. Yeqsur Kali nae aer-euq dawq taq iqnan keuvni daefluf dawq pyeuf-eu mae. Teubaqda nae iqnan aqgeu jeq-eu garkawv-anr nae tafler naeq maqkaq. Iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq deuq yawdaef daef aryamq deuq lafkhoer buq-ir-eu garma maqdanr shaqzanq mrluf-eu tsawrhaq, nymrshawr jir-eu garkawv, zaqmiq aqyawf-eu garkawv, yawqha-euq shiqyaer jir shaqzanq nargawr-eu garkawv, aqgeu jeq-eu garkawv maqkaq. Iqnan Yeqsur Kali aqduimaf-anr kurluf-eu aqjeq nga. Kharbae yawkan pi-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq deuq-or, dawq heudawq-aq, aqduimaf-anr ghawqshaq gaq lafkhoer kurluf-eu aerlawq tersar pyeuf-eu mae. Naqbawr tsof-eu tsawrhaq deuq narhaq-awq. Aerlawq aryamq yamq lafkhoer dawq heudawq nga de nar, laqkhaq caer guiqlanq dawq-anr tafler-eu aerlawq dawq tiqdawq pyeuf ma. Laqkhaq caer guiqlanq dawq, Miqyaer nae aqduimaf-anr bifnaeq lef-eu laqkhaq caer guiqlanq dawq haer aqduimaf laqkhaq maqpar caer-a. Yeqsur Kali aer, khanq taqlanr nuima taqcawv ngar jawrgar lar-awq. Ngaq-anr aernaeq lar-awq. Ngar nawmaf-anr cawba naeq ma laer aernaeq laf-euq dawq tiqdawq pyeuf gar yamawr mae. Teumirnae iqnan aqduimaf ardanq bae-eu dawq lafkhoer ghaq bifmawf-eu jeq-aq, iqnan mirkhanq doeni jawrluf-eu, shaqzanq yamr luf-eu, aerlawq noeq maqdov-aer zanqler taq-eu tsawrhaq deuq, zawqjir deuq, Kalizaq tiq ghaq sar-iq tiq ghaq, Miqyaer-anr maqsiq nya-eu tsawrhaq tiq ghaq sar-iq tiq ghaq, aqgeu ghaq maqkaq aer ma. Yeqsur Kali aqduimaf-anr kurluf-eu dawq-aq heudawq mae. Kharbae yawkan pi-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq deuq ngar jawrgar lar-awr, ngar nawmaf-anr ghaqnaq bi naq ma. Miqyaer Yeqsur Kali aqduimaf-anr ghaqnaq bi naq-eu gharduq, aqduimaf-anr maeqnaeq tsovnaeq laf-eu dawq-aq, ngar jawrgar lar-awq. Miqyaer Yeqsur Kali jawrgar lar-awq. Yeqsur Kali jawrgar le ngae, aqduimaf-anr nuisar of-eu jeq, noeqtmq-eu jeq, hawr-eu buq-ir law-ir nya-eu garma, Miqyaer Yeqsur Kali aqduimaf-anr mrnaeq sharnaeq laf-eu garkawv hmq aqduimaf-anr maeqnaeq tsovnaeq laf-eu laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-eu baoq dawq tiqdawq pyeuf gar yamawr mae. Teubaqda nae iqnan mirkhanq doeni jawrluf-eu maernmr deuq, mirkhanq doeni jawrluf-eu Kalizaq deuq, mirkhanq doeni jawrluf-eu aerlawq Miqyaer-anr siqnya-eu tsawrhaq deuq, maqsiqnya-eu tsawrhaq deuq dawqtawvluf keuvle-awr nae, iqnan aqdui-anr bae-euq Miqyaer aqduimaf-anr kurluf tersar heu mae. Kharbae yawkan piluf-eu tsawrhaq deuq-or, iqnan aqduimaf tsawrhaqzaq mae. Kharbae yawkan piluf-eu tsawrhaqzaq deuq-or, Sanqpaq Yeqsur Kali aer, ngar jawrgar lar-awq. Ngar nawmaf-anr ghaqnaq bi naq ma. Ngar nawmaf-euq kharbae pipyar naeq ma. Nawmaf-euq nargawr lavtaq naeq ma. Nawmaf-euq shaqzanq ngar bibuq-ir ma. Nawmaf naef saqdaq nae paftawf taq-eu jeq jav nar khawf, ngar nawmaf-anr puirpyaeq naeq ma laer aer-eu, Miqyaer aqduimaf-anr ghawqshaq gaq nae kurluf tersar pyeuf mae. Teubaqda nae Jarlif dawqkawq lafkhoer aertaq lof-aer, naqbawr tsof-eu tsawrhaq deuq narhaq-awr nae Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar lar-awq. Naqbawr tsof-eu tsawrhaq deuq gaq-awr nae Sanqpaq Yeqsur Kali jawrgar lar-awq. Yeqsur Kali-aq, nawq-euq gharduq, ngaq-euq gharduq, buq-ir-eu garma, law-ir-eu garma, taqler nya-eu garma, aerlawq byov-ir nya-eu garma, aerlawq banq-ir taq-eu garma, garma irbanq taq-eu khawf, muiq-eu garma dawr-eu garma-anr aqduimaf-anr sheuqghae haer taenaeq laf luf-eu daefluf-eu, iqnan keuvni daefluf-eu Miqyaer-euq zaqmar pyeuf-eu mirnae, aerlawq Miqyaer-euq laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq heu hmq-anr aqduimaf nuijan jav-eu lafkhoer maeqhu paw yawdaef daef ghae-eu jeq-a. Aqdui paeqyaq-eu gharduq, aqduimaf-euq gharduq, ngaq-euq gharduq, nawq-eu gharduq, Yeqsur Kali nae aqduimaf-anr toeqmaeq naeqlaf-eu, Yeqsur Kali nae aqduimaf-anr panmaeq naeqlaf-eu, aerlawq garma tiq kanr pyeuf mae. Yawqghaq navluf nuijan jav-eu lafkhoer garma heu kanr-euq maeqnan caw tae-awr nae yawdaef daef ghae nya-eu, aerlawq tsawrhaq deuq aqduimaf pyeuf nar, Yeqsur Kali nae bifnaeq laf-eu, aerlawq kakhof jeq, Yeqsur Kali nae aqduimaf-anr bifnaeq laf-eu buq-ir lawr-ir-eu jeq, Yeqsur Kali nae aqduimaf-anr bifnaeq laf-eu laqkhaq maqcaer nya-eu jeq artiv lafkhoer nae, Yeqsur Kali nae bif-eu laqkhaq caer-eu jeq, noeqtmq-eu jeq, nuisar za-eu jeq, aerlawq naef Saqdaq nae paftawf taq-eu jeq-anr buq-ir lawr-ir-eu garma heu kanr-eu khoertav aqduimaf yawdaef yadaef ghae-eu, aerlawq Miqyaer ghawqshaq gaq-eu lafkhoer, Miqyaer ghawqshaq gaq-eu jeq-euq lafkhoer nae aqduimaf-anr ngaeqghae dan teq cawba-eu guiqlanq deuq aqduimaf khoertav keuvle taef-a. Teumirnae ardanqbae-eu dawq lafkhoer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-aq baoq anr-eu dawq pyeuf mae. Miqyaer-euq dawq, Miqyaer-euq baoq pyeuf mae. Jan-eu tsawrhaq-anr kakhof-eu mae laer aer-eu dawq heu dawq-anr tafler-awr nae, laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr jan-eu lafkhoer aermawf-eu jeq-aq, Miqyaer-euq dawq-anr jan-eu lafkhoer yawdaef daef ghae-eu buq-ir lawr-ir-eu, aerlawq tsawrhaq deuq pyeuf nyani gharduq aqduimaf laejae-awr nae yawdaef daef ghae-awr. Yeqsur Kali aer-eu, Khavbae yawkanr pi-awr ghaqdoer doer-eu tsawrhaq deuq ngar jawrgar lar-awq. Ngar nawmaf-anr ghaqnaq bi naq ma laer aer lof-aer, Yeqsur Kali jawrgar khar le-eu tsawrhaq dawqtawvluf gharduq, Yeqsur Kali baqdanae ghaqnaq naqduq maqngeur nar, ghaqnaq naq-eu jeq-anr za-eu, Miqyaer nae bibuq-ir-euq jeq-anr za-eu, laqkhaq caer-eu jeq-anr byan iqnan noeqshaq luf khawf, Yeqsur Kali baqdanae nuisar of-eu jeq-anr za-eu tsawrhaq deuq pyeuf nyani gharduq laejae nae yawdaef daef ghae-awq laer ardanqbae-eu dawq, aerlawq ardanqbae ardeuv-euq lafkhoer laqkhaq caer-eu guiqlanq dawq-anr tafler nae heudawq ngar khoerlof-aer ghaq bif ma. Yagaq-eu guiqlanq dawqkawq khoertav Miqyaer guiqlanq bif luf laer ardanqbae artiv-euq lafkhoer ngar heumyavni ngaeq-awr nae, aerlawq arsaq saq ma yawf nar khoertav Miqyaer guiqlanq keuvle luf.